með sæl gott fólk. Þessi tilvitnun hér, allstaðar er fallegt umhverfi og bærin iðandi og brosandi mannlífi, er fangar kannski kjarnan í því sem ég ætla að segja ykkur frá. Ég hef haft umsjón með íbúaþingum í verkefnum byggðastofnar í svo kallum brothættum byggðum. Og síðustu árin eða nokkrum síðustu þingum þá hef ég boðið fólki ferðalegin í framtíðina. Og þá bara lokar mannskapurinn augunum og andar djúft og lætur sig dreyma og svo komum við tilbaka eftir smá ferðalagi með geimfari og hérna hvað sér fólk á svæðinu varðandi umhverfi, atvinnulíf, mannlíf og hérna þess háttar. Það eru raunin allt undir. Og spurningin sem ég er að vinna út frá hér er hver eru skilaboð þáttakenda á íbúaþingum í fámennum byggðarlögum þennan þátt sem við fjöllum hér sem er umhverfismál. Og þannig ég ætla að segja ykkur frá svona stikla á stóru í þessum skilaboðum og það eru 8 byggðarlög undir og það eru 3 málaflokkar, það náttúran, þorpin og atvinnulífið. Á hverju slíku þingi þá forgangsraða líka þáttakendur málefnum. Þannig að ég ætla að horfa á umhverfismálin í þessari forgangsröðun og draga af þessu ályktanir. Byggðarlögin sem umræðir eru flest hver hafa tekið þátt í verkefninu í brothættum byggðum en þar að auki eru 3 önnur. Þessi byggðarlög eru Árneshreppur, Borgarfjörður Eystri, Grímsey og Þingeyri og Öxarfjörður, það eru tilheyra sem sagt brothættum byggðarverkefnum. Vopnafjarðarhreppur, það reyndar var svona svolítið á ská með aðstoð byggðastofnunar haldið íbúaþing þar þegar að leit út fyrir mjög miklu óvissu í atvinnulífi. Þar að auki er Vesturbyggð og þó svo að Bíldudalur hefur tekið þátt í þessu verkefni hjá byggðastofnun, þá er hér að ræða íbúaþing sem var haldið fyrir Vesturbyggð sem heild og var haldið á Patreksfirði og svo er hér íbúaþing í Súðavíkurhreppi. Því að þegar að eftir því sem fjölgaði þessum ferðalögum inn í framtíðina þá fór ég að verða vör við að það var heilmikill samhljómur á mjög ólíkum stöðum í ólíkum landshlutum og mér fannst áhugavert að skoða þetta. Íbúaþingin voru haldin með fyrirkomulagi sem kallast Open Space upp á ensku, þetta eru 2 daga þing og þegar að þáttakendur hefja leikinn þá er engin dagskrá. Það eru þáttakendundu sjálfir sem að móta dagskrána, hver sem vill getur stungið upp á umræðefni og síðan eru málefnin rætt í litlum hópum og að loknu þessi ferðalægin í framtíðin á degi 2 þá fer fram þessi forgangsröðinu sem ég nefndi á það. Þannig að gögnin sem ég er að nota hér er fyrst og fremst þetta ferðalegin framtíðina. Og þar er svolítið misjamt bara eftir við byrjuðum á að horfa 20 ár fram í tíman, erum komin niður í 10 ár núna og í einu tilviki var það 13 ár vegna þess að það væri Súðavíkurhreppi, þá tengdist þetta aðalskipulagsvinnu. Síðan sæk ég nokkra punkta úr einstökum umræðahópum og forgangsröðuna eins og ég nefndi áðan, en þetta er ekki einhver heildar sýn yfir allt sem fólk er að segja á hérna, þessum þingum, það er fyrst og fremst þessi framtíðarsýn. Þannig að ég er að draga hér saman skilaboð umhverfi, auðlindir og ásýnd, þetta er eiginleg úrvinnsla. Þetta er ekki eins og skoðanakönnun vísindalegt með þeim hætti en ég dreg fram samhljóminn og rétt að taka það fram að þetta endurspeglar að sjálfsögðu aðeins sjónarmið þeirra sem tóku þátt. Byrjum þá á þessu sem að hefur verið að koma fram um náttúruna. Og þá má skipta því í tvennt. Það er upplifunin annars vegar og auðlindirnar hins vegar. Og hér koma tilvitnanir sem eru teknar hérðan og þannig og hinum og þessum þingum. Og ég ætla að fara fremur hratt yfir sögu hér. En það sem kemur náttúru fegurð er bara þetta er eitthvað sem að skiptir máli og þessir ungu piltar þarna þeir hérna búa í Súðavík
að þeir höfðu unni fyrir þingið og sögðu náttúrunni frábær allt í kringu þorpið, allur hreppurinn okkar mjög fallegur og einstakur, okkur finnst að eiga að fara vel með náttúruna í öllum hreppnum. Þannig að þetta líka skilaboð yngri kynslóðarinnar og ég get líka vísað í grunnskóla nefndur í Grímsey þar sem að þeir var umhugað náttúruna. Í hverju felast þá verðmætin eftir því sem fólk að segja? Og það voru koma skil, hafa meðalans komið skilaboð eins og bara að við búum við breytt viðhorf. Verð vitund auða við náttúrunar hefur vaxið og úrgangur minkað. Og þegar að það sem að fólk að segja í nútíð, sem sagt, þá það að horfa fram í tíman og segja bara, svona þetta hjá okkur eftir 10-20 ár. Almennt ríkir virðing fyrir umhverfinu og náunganum og þannig það samtengt. Það talað nýtingu á nýtingu auðlindum líka eins og þá til dæmis jarðhita og vatnsföll. Nú það sem fólk hér eru punktar þorpin sjálf, hið manngerða umhverfi. Og þar kemur aftur þessi metnaður fyrir fallegri ásýnd byggðana. Og hér segir til dæmis bara bærinn snyrtilegur og fallegur og velhirtur gróðri skapar fallegan og vinalegan bæ. Götur og gangstéttar í góða ásumkomulagi sem ekkert endilega til staðar í dag. Og svo skógrækt. Þetta eru dæmi. Nú hér það sem að gjarnan komið inn á í sambandi við byggingar, það bara þessi, þetta sé fallegt, þetta sé huggulegt, halda í söguna, það verið að tala í einstaka tilfellum byggingarefni, svo þarna torf og grjóti, litrík hús og að gera upp gömul hús, viðhalda gömlum húsum. Þar sem fólk að velta fyrir sér einhvers konar langtíma stefnu, þá kemur stundum fram draumurinn að umhverfisvænar áherslur, einhvers konar stefna það og metnaðurinn fyrir því að vera í farabroti, eins og bara farabroti í umhverfismálum á Íslandi eða hérna segir á einum stað Bærinn var, þá náttúrulega þetta fram í framtíðinni, bærinn var valinn snyrtilegasti bær landsins. Það sem að síðan svo skemmtilegt að skoða, þetta samspil í vangaveltum fólks eða skilaboðum fólks umhverfið og mannlífið. Og það er alveg skýrt og klárt að það koma einstaka svona svartsýnisraddir. Hér var allt farið í eyði eða eitthvað þess áttar og þá þoka yfir í þeim skilaboðum en það alltaf sól í bjartsýnu skilaboðunum. Hér sól og birta, börnaleik, friðsæld, fegurð, ánægt fólk, gleði, hamingja og líf. Götulífi fullt af glöðum börnum með gerðir og prik. Þannig að það kemur stundum nostalgía. Þessi börn eru ekki heima föst í snjalltækjunum. En hvað þá með atvinnulífið? Hverju fólk að velta fyrir sér í sambandi við þá nýtingu auðlinda umhverfismál og atvinnulíf, það samspil? Annars vegar þá hefðbundargreinar og svo þá nýsköpun eða ný atvinnutækifæri ætti kannski frekar að standa hér. Og það kemur alltaf bara mjög skýrt, það þarf að standa vörð þessar hefðbundnu atvinnugreinar, gæta að nýliðun í landbúnaði leita leiða til þess að við getum að það sé þetta að viðhalda sjávarútvegi og þannig að þeir draumar koma alltaf eða semst koma mjög skýrt í gegn og svo gaman að skoða þetta með þessar pælingar með ferðaþjónustuna að því þar kannski fólk meðvitara að það reynir á samspilið við náttúru og umhverfi og þar er þessi draumur sátt og jafnvægi í uppbyggingunni byggja á sérstöðu og þar náttúran efst á lista og sögumannlífi og það svolítið svona við borið gæfu til að gera þetta vel, ekki eyðileggja. Og það kemur líka fram að
Þarna eru innviðir í ferðaþjónustu nýtast heimamönnum líka og það eru verðmæti sjálfu sér göngu, paradís, fuglaskoðun og þess aftar. Svo er vissulega á summa þessum stöðum fólk að velta fyrir sér einhverju sem við getum kallað stóru lausnirnar og hér er ein framtíðarsýn þar sem að einhver segir að eftir 10-20 ár fiskeldi er orðin ein af undirstöðu atvinnugreinum svæðisins. Svo er líka jákvæðni gagnvart að nýta þau tækifæri mikilvægt að fara varlega og gæta neikvæðum áhrifum. Punktur þörungavinnslu eða punktar, þeir eru vissulega fleiri, en þetta dæmi að nýta þörunga til matvæla eða iðnaðar. Smærri lausnir líka sem að tengjast nýtingu á auðlindum, þetta bara dæmi, ekki algjörlega tæmandi frá þessum átta stöðum, en til dæmis bláberjavínsversmiðja, nota íslenskar jurtir, framleiða krem og olíur og aðra heilsutengda snyrtivörur og smáfyrirtæki blómstra. Og hvernig fólk svo að forgangsraða þessu öllu saman? Það að segja hvar eru umhverfismálin í hinu stóra samhengi, þess að þegar fólk horfir á alla málaflokkana sem er búið að ræða yfir tekja þetta þing. Og forgangsröðinni fer fram þannig fram að hver þáttakandi fær 10 límiðapunkta og útdeilir á bara útprentaðar niðurstöður hvers hérna hóps og ráðstafar sínum 10 punktum að vild. Hvar sko það ég skoðaði eitthvað sem getur tengst umhverfismálum hvar efsta sæti. Og það náttla misjafnt hvar mörg málefni rætt. En þarna það frá því að vera í 5. sæti af 20 niður í 13. sæti af 13. Og svo allt þar á milli og merkilegt hvort hérna hverju sem það sætir að þá eru talan 8. 8. sæti einhvern veginn kemur hérna víða við hér en það sem að hægt að segja að ásýnd ef ég ætti að lesa út úr þessu hvað mikilvægasta umhverfismáli í hérna hugum fólks þá það ásýndin. Og hins vegar í forgangsröðuninni þá það auðvitað bara að það jú atvinna, það samgöngur, fjarskipti, húsnæði og grunnþjónusta sem alltaf í efstu sætunum og það þarf örugglega ekki að koma okkur á óvart. Hér koma svo mínar vangaveltur. Þetta auðvitað snýst auðvitað bara þarfapíramítan. Að við förum ekkert að spá í það hvernig gróðurinn ef að það stórfellt atvinnuleysi eða ótti framtíðina, óvissa framtíðina. En hvað með ágreiningsmálin, af því eins og hefur komið hér fram mjög skýrt í dag, að þá eru iðulega þessi stóru ágreiningsmál eru akkurat málin sem tengjast þessu samspili milli verndar og nýtingar. Þar koma átakapunktarnir og kljúfastundum samfélögin algjörlega herðar niður er erfitt og getur orðið þeim erfitt til langs tíma. Þannig að því erfiðari sem staða byggðarlags þess mun líklegra getum við sagt, að þau horfi til stærri lausna. Fólk að segja, það alltaf fengur ég að taka umræðina og stundum á einhverjum af íbúðþingum, þá ég ekki bara sem þessi, þá hefur fólki þótt gott að taka umræðina þó að niðurstaðan sé á endanum svo að fólk sé sammála með ósammála. En það líka skín oft í gegn að fólk vildi oft óska þess að væri bæði hægt að hérna éta kökun og eigana. Hér áður fyrr var ekkert mikið verið að spá í ásýnd í þessum litlu byggðarlögum. Þessi ljósmynd frá Grundarfjörð 1960, þá sagði fólk það ekki hægt að rækta þar tré og hérna og það voru náttúrulega bara ómalbyggðar götur. Og það bil 30 árum síðar var haldin sýning á ljósmyndum þess sem tók þessa mynd, Bæring heitin Sesilsson, og þar var ein 12-ara stúlka sem kom og sagði eftir að hafa séð myndina, pappi, þú verður að sjá þetta, göturnar rekkir nema möl. Við erum í dag að
lifum bara í allt öðrum veruleika og hér til dæmis í hérna miðbæ Hafnarfjarðar 2018. Þannig að en það eru staðir, þetta vaxandi áhersla, það vaxandi meðvitund þetta, hér skemmtilegt dæmi frá því þegar Aðalstrætið á Patreksfirði var, voru settir nýjir ljósastaurar, ekki alveg sami stíll og í Borgatúninu, en það allt önnur ásýnd, þetta skiptir máli og það það sem að fólk virkilega að segja og það líka bara gott að hafa því huga að það að gera ýmislegt án þess að það kosti mikið. Mér hérna var einhver tíma sagt frá bæjarstjóra sem að þar sem þessi mál voru til umræðu hann sagði fólk eitthvað að spá í þetta? Það bara það greinilegt á því sem að koma hér í gegn að fólk virkilega að spá í þetta. Nú skipulag og þá náttúrulega hérna bara já og amen við því sem Ásdís Hlökk sagði skipulag leið til að ná fram markmiðum. Það skiptir verulegu máli hvernig það notað og varðandi uppbyggingu sérstaklega í stærri málum stóru lausnirnar átakapunktarnir þá og líka náttúrulega skipulega skiptir máli að hafa íbúana með í ráðum taka samtalið helst fyrir ákvarðanir það sem kannski viðkvæmast í þessu að það í rauninni búið að taka ákvörðun einhvers staðar annars staðar inn í samfélaginu sjálfu áður en að það farið lengra Það ekki hægt að ræða saman af því það búið að ákveða en enga síður mikilvægt að taka umræðina. Og varðandi sjálfbæra þróun þá kemur það einstakasinnum fyrir í tveimur þingum var fólk beinlega að nota það hugtak og horfa til lengri tíma á þann hátt. Varðandi þetta samspil, nýtingar og hérna, verndar þá hérna, gömul tilvitnun í einhvern mann hér á Snæfellsnesinu sem sagði það nú fallegt við breyða fyrir þegar vel fiskast. En svo þessi lokapunktu eða punktur hér af því það allir svo glaðir í þessari framtíðarsýn og sólin skín að þá finnst mér líka forvitnilegt að velta fyrir mér þessari hérna hamingju sem kemur innanfrá að ef að fólki getur liði vel það sátt í eigin skinni og samfélagið þétt ég vil þó að takist á ýmsa hluti að þá er byggðin lífvænlegri í alla staði. Og svo að lokum mynd frá miðbænum á Seyðisfirði og hér tilvitnun í eina slíka framtíðarsýn. Áður en ég klára, ljósmyndirnar frá mér og hann Kristján Þórn Halldórsson hjá Byggðastofnun á nokkrar og ég vonan fyrirgefið mér þó ég hef ekki merkt það sérstaklega. En að lokum, Það mannlíf á götunum og allir aldurshópar eru sýnilegir, fólk gangandi, sumir á leið úr og í vinnu, fólk heilsast og spjallar og vingjarlægt. Það líf og fjör á miðplásinu, sólin skín í heiði og það bjart yfir, ríkir jákvæðni og gleði, sátt og samlindi, ekkert stress og enginn einmana. Takk fyrir.